lamsugo ani viewers rokno tini chung barini moso tei chakamura rok khaklai marok blog chenglai na puilani blog tabuk ang thangai tongo nokinarni pukri ganani chini kheto je makhitung thakidung kaimarok abono kholnani hini thangai tongo norokno ang choisak phunungai norok nai tungdi bayap song bari wo thangnani sikang chung phaidi ani wagrok no naile nagrana ketal bamani na toke brok cheklek lai tongo abono norokno phulungna hane ang tini ani blog of phulung maniche aboni aglo phadi ani pun chung ani bari wo thangtei keba chini bari wo thangmani yaglo chung kheto chini pun ro bahke chawi tong aborno phulunga hane wansung masin norokno phaiting ke thangla siwana try kari nai tung bari tongro na te ro magi mo phul khayo ro ke yang aloro atau samsa te mos khangni thane mos tongo abona sonta mos khangna khana thangma bagai haikeba samsa to khulna nai tung darno finally shopaya moga sini o bario tam tong nai de flogan no madam apa shopaya bara ringan na matai ko cinta pula bari halai karena ini yang moso bari moso muat aja busuk na to kemunai thai tong khana ni di bayap song busuk chinawi salthana na sandajaro busuk na to thai tong tei obne long lagi nani di chakamura baike thai tong gobang ma na thaija khaiba no chung tini chandro khangna hnis phaimani wa chung chana bagani khagis langnai sarigo chung obno tambo chajak no naigrana mui kotha rok tam pajak no tabukni oje chakamura rok je nukmani norok balai no gobang ma thaijak tei naithok ke aboni aglo okosoi rok gangke thayako abo bo turuk thainyani chengai tongo norok nugui mangkhanai ko tirik thai tongo chikon ke buskang rok thaiana buskang man rok obo hanggang ke ani dara kotorni busla okra bawanya sungtini oro bari o makhiting khona phailai mani tei o video ni bisingtei norni hamjak murok mangkha gangke buskango tebo mochungnai video sanarok hambai।